a population jitu nangkachelarji, halabang ilitum matha ma? Ladak si bang latum nangdolong lo. Lahai ilitum bang la nangkachek aphan me. Lasi lasonsi ha Doldoli le kailo. Non Gurja atum nangdo lapu Panbari, Anu, Railway, Sorsuri, lapu Sorsuri anat anta nangdolaplo railway kungkung ana Karbi atum ke ladak jokta dodunde, la nangkelang me adim. Lasi neli puji abang ke lahelo. Komane a-government ba komane aphan cholang nangnelo. Lake ahokpet abang ke lake organization atum si kacherok tok nangji. Lapen anparta ilitum anuttin a-Karbi sitame Karbi Anglong kacheraiji abang ilitum arpu do. Halabang ilitum anuttin ta mathapon nangji. Ate mo non neli ta kam avedak abang nangji ba ahokpet abang ke. Lake neli kam ta kali. Ta neli mathalo la railway. Neli non pu Dhansiri dambom ahut, duty kedam ahut lapu nangkaprak neli. Lapu Central Road pen pu parai nangkaprak. Lapu Dhansiri dambom arbi rail line parai nangkaprak si neli ta kevang lapu. Lasi lahelo, pan aphi thik lang, lake langroi lo, lake Diphu along amatlo, lapu ke Panbari lo lake di. Panbari, lapen hala, pu kedo hala. Rongchingrum, Rongchingrum. Rongchingrum nanglitum chinipo, hala Titi Hanse atum arong. Bithi Langso. Bithi Langso. Bithi Langso pen railway adak aroi lo, la-an kelang me. Nanglitum matha un ma? Neli abang ke ahokpet abang ke natural Karbi Anglong a jitu akelang me chinghono pon neli ke ladak. Me-o asonsi ketheklonglo neliphan ke. Ladak si neliphan abang ke. Ha ladak akaprek kaprek adim kelang me. Halasonsi neli ta kachemathalo ladak ta pan kelang me pusi. Yes. Lasi halaso aputhak ba neli ning sopik kenyanglo. Lasi nelitum ta kerok tok pen. Laso bostu ba nelitum anuttin a-Karbi atum ta chelanglo nang. Yes, sir. Thank you. Lama kelang me pu. Angko non ka hui ke tok. Nelitum Gurja atum nangchelo kedo. Ladak nelitum Karbi atum ta nangdode. Lasi halaso railway pu alongle amen pen halaso abarsai mate advantage abang ke non Bangladeshi a-Muslim si nangdodetlo. Ate ma ilitum Karbi atum abang ke railway alongle ahoi somdanglo pulote da dode kaphere te lapusonlo pulote. Ilitum laso railway kesom an alongle ke ante ilitum bang akhei kengsang aphan Bangladeshi aphan padothiplo pulote ilitum Karbi Anglong arje amumang abang kosonpo? La ilitum kadokave asolang do. A-Karbi arat atum mathatha. Ilitum abang ke, lang abang ke, railway alongle pu, Langding lo. Alongle akhali dopik. Lason adim jongsi bang konat aso atum abarsai ladak laso adak. Lapu Karbi atum ta cherai re. Railway atum ta rail. Lapu khali pikok halaso abarsai abang. Bang chini pen nangdodun. Lasi lason jongsi ilitum lang-un-e pulote, ilitum Karbi akhei, ilitum Karbi Anglong. Oh, মাটি তো কাৰ এইটো? কাৰোবাৰ কাৰ্বিৰ মাটি নেকি? Kuare na? Oh. Lasonsi nangchethanglo chini alanglitum po theklangsi lahai. Bhara si do to, sir. Oh. Kali Akibur. Hala Gurja along do, Gurja yan si bhara kache. Oh. Oh, alam ma ke. Lasi. Lahelo. Ilitum la organization atum abang ta so bisi ko cherok tok nanglang. Khali amen che-en to poisa kachurung aphan akarbar kali. Ha. KSA ta do, lasi cherok tok nang kalte ara. Laso nung mo abang nangtum charju nangbom di. Organization atum. Ha. Athema lahei ke kelang nanglo. Diphu, ha, railway station 3 kilometer. 3 kilometer হ'ব নেকি দাদা? সেই station পৰা? নাই, নাই, বেছি। ইয়ালৈকে? বেছি, বেছি, ষ্টেচনৰ পৰা হ'ব। 3 কিলোমিটাৰ মান হ'ব। 3, 3.5 কিলোমিটাৰ? এনেকা হ'ব। Oh. Lake Korting Jiratung. Ladak abangke non neli ene pu department ahin pen kali, as Karbi ahisap si kevang, kacherok tok inut Karbi akhei, Karbi longri, lapen Karbi longle phelang kachinghon, laso asai ahin pensi neli kevang. Ladak pen non lapu laso atovar ke Diphu pen pu athak lo, Doldoli Dimapur a-road lo, la railway station lo. Lasi ladak non nelitum hadak railway station pen ladak an Sorsuri pu adim 3.5 kilometer do. Lasi nangtum lang-o laso ardi amumang abangke. Je ladak malom abangke Bangladeshi agurja atumsi dothiplo, nangtum pule langdam mo. Pule এইটো গাঁওটো ক'ত যায়? এইটো ক'ত যায় এইটো? কাৰ গাঁও এইটো? কাৰ্বি বস্তি। কাৰ্বি বস্তি না? এফালে। Lasi labangke nanglitum theklonglo, lasi labangke neli, labangke non la mo-et chethanbom Bangladeshi atum arong side lo. Lasi interesting alam ma lalo, neli ta chinine la. Ilitum a-Karbi atum tong na padolone, amethang tong nangdolone. Lapen latum nanglitum ilitum athaune kopi asai tong keklemlone, la-an amonit ke-ong. Dak ke kaprek akhei ke avelo. La Mumchom akhei lo. Lasi alanglitum laso arong Kimungthor. Lake ilitum pudamlote an alon kedo latum. Kedo. Lahelo ilitum ke chelangdun nangji. Ilitum a-Karbi akhei tong kaselet ajoine kepekoklone pine kachojor pen. Mane inut bak ke chinije la, ana khailo ke dak longle pu, ana kethe pu, ana keme do pu ke. Ha, hoitu, komane dolo ilitum a-Karbi atum, athema maximum ke-ongdung amonit atum ke ilitum kipulote ning oi lake kam klemklepin pensi bang pu a-leadergiri kapongjong, lasonsi chobong, lasonsi a-standard che-maintain dunji aphan bang ateng keplang ateng lasonsi chepangbar dun ilitum akhei atum ke. Lasi hoitu lasonsi nangdopo. Lahei nanglitum langno. Kadokave non kedo kethak alanglitum halason. Lam. কাৰ ঘৰ এইটো? কাৰ মালিকটো এইটো? হা? অ। মাদ্ৰাছা কোনেও নাই নেকি ইয়াতে মাদ্ৰাছাটো? অ, lake madrasa pulo. Ladak kenelo Panbari lo ke didi. La Panbari. Panbari along lo lake railway station akung lo, badu Karbi atum ta nangdode dak. Halaso ajoine si laso avarsai abangke nang-endetlo. Lasi lake lapu ke kelang me langlo. Lata langroi lo. La-an kelang me pirthe. Lasi laso angbong pen ilitum pen chi-un-epin. Adhorom. Non ladak madrasa sitame dolo. Lasi lahelo kelang nangke ta.